Ceci est une illustration des malédictions ancestrales dont on n'a pas conscience, qui nous réclament, même lorsque nous devenions chrétiens. Cependant tout espoir n'est pas perdu, car en Jésus, il y a toujours de l'espoir. Au café. Arlène, dépassée par la jalousie excessive de son mari, se confie à son ami d'enfance Scott. Salut, Scott. Oui Arlène, j'espère que tu te portes bien. Arlène fondit en larmes. Oh, Arlène, mais que se passe-t-il? C'est mon époux, il me fatigue, avec sa jalousie excessive. Tu peux t'imaginer que la fois dernière, il a fait exprès de verser de la poudre blanche au sol, à l'entrée, pour voir si j'allais sortir la nuit, et m'attraper, grâce à mes traces de pas. Oh non, j'y crois pas. Arthur ne peut pas faire ce genre de choses. Et ce n'est pas tout, il a encore piraté tous mes réseaux sociaux, et répond à ma place, à mes amis. Il a bloqué tous mes amis garçons. Il a encore bloqué mon propre frère, que non, c'est un de mes prétendants, qui lui ressemble. Je n'en peux plus. Scott, je crois que je vais mettre fin à ce mariage. C'est devenu une prison pour moi. Je m'y étouffe. Calme-toi mon ami, ne prends pas de décision active, sur le coup de la colère, d'accord? Je sais qu'il n'est pas mal intentionné, il m'aime et je l'aime, à en perdre le nord, mais cette jalousie commence par me décourager. Là où tout a commencé, des générations avant. Winona, où vas-tu, habillée, si sexy, on est fiancés, et tu ne peux pas, au moins faire semblant de bien te tenir? Je n'accepte pas ce manque de respect. Regardez-le, tu sais que tu as une tête étrange, et rigolote, quand tu te fâches? Arrête d'être si coincé, on dirait je me suis fiancé, avec une antiquité, soit à la page Brice, regarde toute cette beauté, je dois la mettre en valeur. En plus tu es trop jaloux, tu fais trop de bruit, dans mes oreilles. Bon je m'en vais, à ce soir. Non mais, je ne comprends pas, qu'est-ce qui t'arrive? Je suis sûr que tu vois déjà un autre homme. Winona, rappelle-toi d'où nous avons quitté. Brice, je suis en retard, j'étais juste passé te faire un coucou, mais tu veux plomber mon humeur, tu es trop vieux jeu. J'irai me déhancher un peu. Au café. Je crois que je vais me prendre un croissant, et un bon chocolat au lait, juste pour me détendre, après une journée si énervante. Mais c'est qui cet homme, qui me regarde étrangement? Bonjour monsieur, c'est bien vous Brice? Oui monsieur, à qui ai-je l'honneur, s'il vous plaît? Moi, c'est Jean, le mari officiel de Winona, je l'ai dotée avant hier. Elle était toujours avec vous, par pitié, à cause de tout ce que vous aviez eu à lui faire, dans le passé, cependant je vais l'aider, à vous enterrer, dans ce passé, car je suis son avenir. Je ne veux plus, vous voir, la poursuivre, comme un lièvre. Ce matin, on vient de s'unir, devant le maire. Ah, mon cœur, je manque d'air. À minuit. Winona, regarde ce que tu me pousses à faire. Moi, qui ai toujours critiqué les pratiques occultes, voilà où tu m'as conduit. Je t'ai tout donné, mon âme, mon cœur. Tu as marché sur mes sentiments, tu l'as foulé au sol, comme sans valeur. J'ai assez souffert, et pleuré. À présent, prépare-toi à subir une légion de malédictions. Rizubrabi, Zorakatashi, Biryubaka. Je déclare le malheur dans ton foyer, je le proclame dans l'univers, afin que cette malédiction te poursuive, toi et toute ta descendance. Vous serez heureux et très complices pendant vos fiançailles, mais juste après le mariage, et après l'avoir consommé, vos partenaires se transformeront en vos persécuteurs, ils vous mèneront la vie dure, vous vivrez tourment sur tourment, cauchemar sur cauchemar. En plus, tu m'as traité de jaloux, vos conjoints seront jaloux, à l'extrême. Rouzikiti, Razobrakate.
Oh chérie, je ne savais pas que les lunes de miel étaient si délicieuses. J'ai mangé l'amour jusqu'à, j'ai plus envie que ça s'arrête. Mais qu'est-ce que tu as? Je n'ai rien, juste que j'ai pas aimé ta manière de regarder le chauffeur, on dirait qu'il te plaît. Dès demain, je le renvoie. La malédiction ne tarda pas à prendre effet, encore que, leur vie n'était pas entre les mains du Seigneur. Sans Jésus dans vos vies, vous êtes en proie facile, à toutes sortes de balles perdues. Pourquoi tu veux gâcher ma joie? Quand même, avec tout le bonheur que tu viens de me faire goûter, penses-tu que je peux regarder encore un autre? Encore moins ton chauffeur, bien qu'il ne soit pas moche non plus. Je ne suis pas ton ex, qui était doux et patient, moi je ne m'amuse pas. Tu ne sortiras plus d'ici, la seule lumière que tu verras, sera celle des ampoules. C'est bizarre, je ne sais pas ce qui m'arrive. De toutes les façons, ce foyer sera ta prison. Et, je suis foutu. Pourquoi j'ai quitté Brice? Pour ce monstre? J'ai très peur. La génération suivante. Chérie, ma mère a tellement souffert, dans son mariage. Je souffre de son absence, car elle s'est enfuie. À mes 13 ans, j'ai grandi sans ma mère. Je peux me rappeler, les crises de jalousie, de mon père. Mais bizarrement, mon père a toujours été très doux, et attentionné, envers moi. Mais bon, toi, mon fruit de la passion, je sais que tu n'es pas jaloux, tu as eu plusieurs occasions de la manifester, mais tu es resté, très mature. Bénis soient mes ancêtres, de t'avoir mis sur mon chemin. Oh, ma perle, des algues, je prendrai toujours soin de toi, comme la prunelle de mes yeux. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité, et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Sans Jésus, le diable a libre accès à votre vie. Moi l'esprit de division, de dispute et de discorde, j'ai été appelé, sur cette progéniture, j'y sèmerai, le chaos. Je vais m'asseoir, sur vos mariages. Vous aurez beau vous marier, vous préféreriez être célibataire. Une semaine, après leur mariage. J'ai bien vu comment tu faisais les yeux doux au plombier. Mais non, toi aussi, je lui ai juste donné de l'eau à boire. Après avoir travaillé, il avait soif. Tu as pris le verre le plus beau, même moi ton mari, tu m'avais jamais donné à boire dans ce si beau verre. Pourtant, tu as dit, toujours détester, ce fameux verre. Pourquoi tu me contredis? Je n'aime pas cela. Ô Dieu de mes ancêtres, me voilà vivre, la même chose que ma mère, mais c'est quoi cette malchance à suivre?